สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Mehˍ mehˍ lehˬ g'a caˇ ve law k'o, chaw paˉ awˬ kaꞈ kaˇ fuiˍ laˇ mehˍ le. Awˬ to caˇ la maˇ gaˬ kaꞈ, mvuhˇ haw hk'aˇ suh naˉ le caˇ la mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ aw. Le hk'e te leh, taˇ luˇ piˇ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ, page hpawˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ กดติดตาม g'a ga te laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ไลฟ์สด te laˇ k'o, nawˬ hui geh awˬ lawˉ haˆ gaˬ la tuˬ le, nawˬ hui aꞈ maˇ g'a yuˬ faˉ tuˬ awˬ pon taˇ luˇ piˇ le, กดติดตาม g'a ga te laˇ mehˍ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o, laꞈ awˬ mehˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ bon te leh, kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ aw mehˍ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ a, haw ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. ออกกำลังกาย kaꞈ a ciˉ te piˇ a leh k'oˆ ma poˬ htoˇ haw ve suh la yoˬ. Kuiˬ kaꞈ tawˆ jaˇ, haw jaˇ leh. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ, kuiˬ tawˆ ve chi le, neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo, neˉ hui caˇ kuiˬ a ve awˬ chu teˇ hpaˍ kuiˬ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve law, teˇ g'aˇ ve law k'o le, teˇ haˉ ve aꞈ teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ hk'e yuˬ taˇ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ k'oˆ ve law mehˍ. Teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ le, teˇ g'aˇ ve law k'o naˉ, teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ te leh teˇ naˍ liꞈ hk'e awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ ha hk'aˬ hk'e le, cehˬ daꞈ laˇ kaˇ daꞈ mehˍ, mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve kaꞈ. ได้ยินชัดเจนมากค่ะ ceˇ saˍ laꞈ ma oˬ, naˍ ve mehˍ ceˇ yoˬ leh a. Awˬ bon uiˍ jaˇ, naˍ ve mehˍ k'oˆ leh hto laˇ chehˇ ve kaꞈ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le na piˇ ve hk'aˇ suh. A yiˇ te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ sehˉ 219 g'aˇ gaˬ la oˬ law. Dale Det le te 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 feu laˇ ve, Laˇ miˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ caˍ TMI kaꞈ le YouTube awˬ ha feu laˇ ve, อังคณา เกษตรสภาพร k'oˆ leh ชัดเจนมากเลย บ้านแม่ปูหลวง บรรยากาศฝนตก หนาวมากเลย ceˇ. Polly k'oˆ leh le kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ le, teˇ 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 chaw kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ kaꞈ a ciˉ na nyi shaˍ hk'e hk'e ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ kaꞈ a ciˉ na nyi shaˍ hk'e hk'e ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hkawˇ ngaˬ kaˇ ve law. Ngaˬ chaw bawehˇ hk'aw ehˉ hpaw leh oˇ ve mvuhˇ haw hpaˆ lo le teˇ hkui hpaw piˇ ve a ma te le k'oˆ k'o, haw jaˇ leh meuˇ a ma gawˬ puiˉ leh, teˇ pawˆ hpaˆ lo hoˆ a shaꞈ le, awˬ hkawˇ hpfuhˍ hpfuhˍ ve mehˇ piˇ. Aˉ hk'aw chehˇ a leh na chehˇ ve ceˇ, oˇ hkawꞈ ha hkawꞈ chi teˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ le, laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o le, taˇ leuˇ piˇ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Laꞈ nawˇ peuˬ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le, hk'e te leh awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ hpehꞈ awˬ naˉ, kaꞈ tuˉ kaꞈ le. A ma hkawˇ naˍ kaˇ leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ naˉ suhˍ mvuhˇ haw fuˍ fuˍ k'ai paˆ chi teˇ hkui. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ maˇ hkawˇ le naˍ. Hello. Oˬ, fawˍ fawˍ k'ai paˉ dawˇ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la te chehˇ ve law oˬ baˬ awˬ k'o, mvuhˇ haw lonˉ fuˍ fuˍ te chehˇ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la te chehˇ law ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la te chehˇ law le. Aˬ ma hkawˇ naˍ fawˍ fawˍ dawˇ leh ngaˬ yehˬ miˉ dawˇ hoˆ peuˬ a leh aˉ k'aoˍ ca k'awꞈ nyi nyi leh po htoˇ. Yaꞈ puiˉ toˆ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ leh mehˍ yoˬ. Yaꞈ nyi haw jaˇ k'oˆ maˇ nyi, yaꞈ nyi le haw jaˇ. Chi hk'e te laˇ k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve. Mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ law le. Hpehˇ yawˇ shaˍ ceˇ, shaˍ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le co. Awˬ na nyi เบอร์โทรศัพท์ le 0910699998 le, kaˇ teˇ awˬ mehˆ mehˍ. Meuˇ faˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˬ le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ. Eˬ le, awˬ bon jaˇ le hto laˇ chehˇ ve. Awˬ hk'e taˍ k'ai yoˬ le, teˇ pawˆ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma hui, nyi ma hui a mehˍ. Chi hk'e k'oˆ le naˍ, nyi ma Hteuˆ htaiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hteuˆ htaiˍ hpawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le hto laˇ ve awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ kaꞈ awˬ hk'e taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve, a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ poˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve, a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, le a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, poˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hiˉ ha pa awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 15 nyi gaˬ peuˬ law mehˍ. Vaiˇ jaˇ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ 15 nyi gaˬ awˬ law le hiˉ ha pa, hiˉ ha pa awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve Facebook fan page hpawˇ awˬ tcuhˉ caiˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Laˇ hu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ coˇ leh hpawnˬ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ leuˇ piˇ กดติดตาม le, g'a ga te aˉ laˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ไลฟ์สด a laˇ k'o le, nawˬ hui geh lo awˬ lawˉ haˆ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le, กดติดตาม g'a ga te aˉ laˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ ka ga ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Leh oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ huˍ teˇ hui ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. 21 nyi hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ hk'e te laˬ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ loꞈ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve ceˇ. Leh le Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo meuˇ loꞈ e taˍ ve ceˇ mehˍ. Le Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh le Vietnam laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ hpawˇ kaꞈ leh le awˬ tanˇ kiˬ hpawˇ kaꞈ loꞈ e a ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o laˬ maˇ tuˬ sheˍ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ maˇ k'oˆ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh hpawˇ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ htaꞈ nyi nyi le yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e ma beh hoˆ taˍ ve htaꞈ le nyi nyi shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la shaˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 100 ve aꞈ 80% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง leh awˬ le จังหวัดสตูล teˇ taw hpawˇ leh le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60%, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ maˇ oˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ laˬ ve ceˇ. 100 ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60%, leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 60% ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ leh le จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le 100 ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a hk'aˬ hk'e le le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Le chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh oˇ paˇ lo ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh awˬ lawn k'o chi teˇ hkui mvuhˇ haw faoˍ faoˍ laˬ chehˇ lawˬ le, oˇ awˬ baˬ paˇ awˬ mvuhˇ haw faoˍ faoˍ laˬ chehˇ lawˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ naˍ maˇ laˬ naˍ maˇ suhˍ le, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o teˇ hkui teˇ hkui mvuhˇ naˆ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-o leh k'oˆ k'o maˇ laˬ mawˬ le. hawˬ jaˇ le, hawˬ chiˇ hawˬ mawˬ ve awˬ shaˉ loꞈ la ve law le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ le naˍ, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ lawˬ le. Ceˇ maiˍ k'o hk'aˬ teˇ taw laˬ naˍ maˇ suh le. Ceˇ maiˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Ceˇ maiˍ viˉ a hpeu mui leh a hpeu สันทราย hpawˇ maˇ laˬ le. Yaꞈ nyi maˇ laˬ sheˍ. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ ehˉ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve Laˇ hu yaˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ โทรศัพท์ teˇ hkui haꞈ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui sa taˇ paˇ-oˬ haꞈ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ haꞈ laˇ le โทรศัพท์ te loꞈ la k'o, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Buˇ shaw hk'aˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ sa taˇ feu laˇ chehˇ ve le. Buˇ shaw hk'aˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha leh kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Hoiˍ caˬ hkaꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Nyi le hoiˍ caˬ hkaꞈ kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ a hpeu yoˬ le. Hoiˍ caˬ hkaꞈ chaw a hpeu ceˇ daˇ-oˬ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nuˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ law le. Meuˇ faˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le, บ้านพยากร hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Oˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ-oˬ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui laˬ naˍ maˇ laˬ naˍ maˇ suh. โทรศัพท์ teˇ hkui haꞈ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ paoˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ. Meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. แม่ตาช้า teˇ taw kaꞈ le, แม่ตาช้า kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Hoiˍ taꞈ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Hoꞈ hk'aw hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law neˬ le. Hoiˍ taꞈ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ le. Hoiˍ taꞈ kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. เขตจังหวัดเชียงใหม่ yoˬ. Mehˍ suiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Nyi le laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hoiˍ saꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ jaˇ heˆ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ e te k'o zuhꞈ mehˍ ve k'oˆ ma. Saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, kuˇ suiˉ hk'aˆ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˬ le, kuˇ suiˉ hk'aˆ k'awꞈ nawˉ le, mehˍ suiˉ hpawˇ naˉ le, vaꞈ viˬ hpawˇ nawˉ na awˬ taˆ e ve le, kuˇ suiˉ hk'aˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve, Laˇ hpu hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ le. ประพันธ์ k'oˆ leh le, mehˍ po lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. อำเภอเบตง จังหวัดยะลา hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yoˬ mehˍ le. Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 80% k'oˆ a mawˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hoiˍ hkeˍ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ le. Meuˇ faˉ awˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ, sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Mehˍ hpaˇ lehˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, Hoiˍ maˍ shaˉ hpawˇ mvuhˇ teˇ poꞈ poꞈ te chehˇ ceˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. สบายดี ceˇ, Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ ve na sha jaˇ ceˇ yoˬ le. Oˇ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ caˉ leh sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'ai yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ feu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve kaꞈ g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh le ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh k'ai tuˬ ve lehˬ, chaw mawˇ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ na sheˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le yoˬ le. Mvuhˇ miˬ hpawˇ รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ le yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง maˇ g'a heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi พรรคเพื่อไทย le yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง tuˬ naˉ แกนนำ te a ve naˉ le พรรคเพื่อไทย chi teˇ hkui yawˇ hui k'oˆ ve le, นายเศรษฐา htaꞈ นายกรัฐมนตรี awˬ meh hteꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาลจัดตั้ง g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui พรรคเพื่อไทย สส leh สว teˇ hpaˍ le mehˆ ca g'a peuˬ ceˇ. 375 mehˆ awˬ hk'oˆ ca g'a-oˬ k'oˆ ve law le. 375 mehˆ awˬ hk'oˆ g'a g'a piˇ ve oˇ hk'e htaˇ te leh นายกรัฐมนตรี leuˆ hpehꞈ ve naˉ le. 30 g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ, hk'e te leh รัฐบาล caꞈ taˇ k'ai g'a ve le. Oˇ hk'e htaˇ leh hk'e k'o, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpawnˬ daꞈ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ประธานรัฐสภา awˬ hkawˇ awˬ shaˉ g'a kaˇ ve yawˇ k'oˆ ve naˉ le. Chi 1 ha pa 22 nyi awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ k'oˆ ve ceˇ le. รัฐสภา awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ leh hpawnˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e awˬ hk'aˇ gu-a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ tehˬ tehˬ hk'aˬ htaˆ jeˬ daꞈ g'a ve chaw teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล kaꞈ รักษาการ awˬ moˍ hpehꞈ ve naˉ le. นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา yawˇ hui รัฐบาล te leh kanˉ te k'ai chehˇ heꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˉ maˇ g'a ceh ceh law k'o yawˇ hui haꞈ shaˉ leh รักษาการ k'oˆ ve naˉ le. Yawˇ hui kanˉ g'awˇ leh kanˉ te k'ai chehˇ heꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ รัฐบาล maˇ cawˬ k'o kanˉ te k'ai maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw awˬ suhˉ maˇ g'a ceh ceh awˬ piˍ teˇ moˍ chaw haꞈ shaˉ leh kanˉ g'a te k'ai heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ cawˇ awˬ yaˇ ka mui hpawˇ kaꞈ hk'a cawˇ-e shuˍ shaꞈ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ na g'a daꞈ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la maˇ ve law le. Hk'e k'o chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ naˉ le ข่าวจริงแห่งประเทศไทย k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ awˬ tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve le chi awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ hpu teˇ hpaˍ maˇ tawˆ baˬ ceˇ le, chaw mawˇ hpu maˇ yuˬ yawˇ ceˇ le, maˇ tawˆ baˬ maˇ yuˬ yawˇ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ g'a laꞈ jaw meuˍ ve chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ le chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ 100 เปอร์เซ็นต์ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a laꞈ jaw ve awˬ moˍ law k'o hk'a peu-eˬ 100 เปอร์เซ็นต์ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ yuˬ yawˇ, maˇ tawˆ baˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล yawˇ hui kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu-a ve lehˬ tawˆ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, yuˬ yawˇ-a k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ le chaw mawˇ hpu chi teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ htehꞈ k'ai gaˇ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ cawˇ awˬ yaˇ hk'a suhˍ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve yehˇ ve hpu teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ hpfuhˇ leh awˬ g'a ve hpu le teˇ hpaˍ chi kaꞈ peu daꞈ jaˇ-oˬ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ hpu taˆ piˇ gaˇ ve ceˇ le, yuˬ yawˇ ve maˇ heˆ le, taˆ piˇ gaˇ ve ceˇ. Awˬ cawˇ awˬ yaˇ hk'a suhˍ naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yaˇ hk'a suhˍ naˉ taˆ piˇ gaˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le รัฐบาล awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'awꞈ gu leh te k'ai tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ hpawˇ chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ ve awˬ meh g'a keu ve mehˍ le. Ngaˬ chaw mawˇ hpu heuˆ-a k'oˆ leh le awˬ meh g'a keu ve, a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ ngaˬ chaw mawˇ hpu heuˆ-a k'oˆ leh awˬ meh maˇ keu-a ve law k'o, maˇ g'a mehˍ. Hk'e k'o a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, caˇ laˇ g'awˆ ve teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ ve teˇ hk'awꞈ le le awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la chehˇ ve mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ hpawˇ le งบประมาณ 2566 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve 12 nyi 8 ha pa chi awˬ hk'aw lo taˍ yehˇ laˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ ve awˬ meh keu ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hk'aˇ keh teˇ hpaˍ k'awꞈ gu-a ve lehˬ, chaw mawˇ hpehꞈ sha paw sha g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le taˇ heuˆ-a laˇ k'oˆ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, hpehꞈ sha ve chaw law k'o maˇ loˍ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a chehˇ-a ve chaw a tcuhˉ caˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ htehꞈ piˇ gaˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te leh le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ chaw mawˇ hpu chi รัฐบาล geh lo g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e te leh yehˇ caˇ g'a leh a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ le oˇ hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o sa taˇ laiˉ g'aˇ le online hpawˇ cawˬ hpehˇ tawˆ ve awˬ รัฐบาล รักษาการ chi teˇ chuˆ le, chaw mawˇ hpu kaꞈ yuˬ baˬ ceˇ, chaw mawˇ hpu kaꞈ g'a ve hkawꞈ ha baꞈ taˍ ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ yawˇ-a ceˇ k'oˆ leh le laiˉ hpawˇ sa taˇ cawˬ hpehˇ tawˆ chehˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ maˇ heˆ ve sa taˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Maˇ yuˬ yawˇ maˇ tawˆ baˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hpawˇ chaw mawˇ hpu g'a caˇ tuˬ awˬ meh keu la ve teˇ hpaˍ le, g'a caˇ maˇ g'a caˇ haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ le chi hk'e teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi-a k'oˆ ve ceˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na g'a piˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpu maˇ shawˍ yawˇ maˇ yuˬ yawˇ, chaw mawˇ hpu maˇ tawˆ baˬ peuˬ laˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ g'a caˇ laˬ-oˬ ve law k'o le, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a caˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ piˍ pa k'o naˉ le, a shaꞈ 60 hk'awꞈ chaw mawˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw le, hkawꞈ ha baꞈ taˍ piˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh 1000 baꞈ hk'a gaˬ piˇ k'ai ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a na cehˬ g'a tuˬ maˇ g'a na yaꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ laiˉ hk'aˇ te cawˬ laˬ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui le แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui meh le neˇ hui shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve chaw ve awˬ hkawˇ hk'e le te leh neˇ hui geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve chi k'oˆ ma le. Hk'e k'o neˇ hui geh awˬ hto laˬ ve le hpu chi hk'e oˇ hk'e oˇ a k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ leh le chi hk'e teˇ hpaˍ nyaˇ shiˍ daꞈ ve chaw hk'e le awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ te g'a ve ceˇ. A lo lo lo, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ technology awˬ hk'e awˬ hk'aˇ daꞈ laˇ ve hk'a suhˍ le chaw yaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ yehˇ leh le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ loꞈ la ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ maˇ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a cawˇ e dawˇ haˍ ve yoˬ. Sa taˇ chi meh awˬ tehˬ ve le naˍ, le awˬ lawn chi meh hiˍ ve le naˍ, awˬ tehˬ ve le naˍ k'oˆ k'o le, a lo fuiˍ pehˍ kaꞈ haˍ ve mehˍ. Le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ ve teˇ law awˬ tehˬ ve naˍ, hk'aˬ ve teˇ law awˬ kehˉ le naˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a la yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo a ma teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ teˇ pawˆ tiˉ taˇ yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, vitamin C k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ ve vitamin teˇ yaꞈ yoˬ le. Vitamin C k'oˆ ve maˇ awˬ ve awˬ tcuh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ ve yoˬ vitamin C. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ tcuh maˇ ceuˬ ve htaꞈ pa taw, shu vitamin C naˆ tsuhˇ te hawˇ ve teˇ hpaˍ vuiˬ dawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve naˉ le, vitamin C chi kaꞈ le neˇ hui awˬ to hk'aw lo haꞈ loꞈ la ve naˉ le, neˇ hui dawˬ keu caˇ keu maˇ jaˇ leuˉ ve law k'o, awˬ bon g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ pawˆ le luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve law ceˇ. Hk'e k'o vitamin C teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. G'uˇ piˍ naˬ ve ceˇ le, g'uˇ piˍ naˬ ve ceˇ le, k'ai hteuˆ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ. Vitamin C chi dawˬ jaˇ ve law k'o kaꞈ maˇ daꞈ lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ ve lehˬ le vitamin C chi hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o teˇ nyi ve aꞈ 90 milligram hk'e loˍ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma law k'o 75 milligram hk'e ceh loˍ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 1000 taˍ leh 2000 milligram awˬ leuˉ le vitamin C neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ yuˬ loꞈ la tcuh cawˇ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, vitamin C le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo loꞈ la maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ to awˬ bon g'a cawˇ ve kaꞈ le luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ vitamin C vuiˬ dawˬ ve kaꞈ le daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ leuˉ k'ai jaˇ ve law k'o naˉ le awˬ leuˉ k'ai jaˇ ve law k'o awˬ bon g'a cawˇ ve kaꞈ luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve law tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui caˇ poˬ caˇ leuˉ ve law k'o, awˬ bon g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai la ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ vitamin C dawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ-e dawˬ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, A lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a cawˇ-e, awˬ lawn sa taˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. พรรคเพื่อไทย leh awˬ yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง g'a ve law k'o naˉ, เงินดิจิทัล k'oˆ ve naˉ le, digital wallet le teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi le, a shu a shu g'a hpehꞈ tuˬ ve le naˍ le, hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le naˍ le, เงินดิจิทัล k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ พรรคเพื่อไทย leh yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง g'a ve law k'o naˉ le, hk'e k'o a shu a shu g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, hk'aˬ htaˆ taˍ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, รัฐบาล yawˇ hui จัดตั้ง g'a laˇ k'o naˉ le, hk'aˬ htaˆ taˍ piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o, le sa taˇ chi awˬ lawn naˍ mehˍ le, digital naˉ le 10000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a ve ceˇ le, a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve naˉ, hk'e te leh Htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ le, สัญชาติไทย g'a cawˬ ve naˉ, a lo le, a shaꞈ 16 hk'awꞈ taˍ piˇ k'ai ve ceˇ digital wallet chi le. Hk'e k'o รัฐบาล chi teˇ choˆ leh yawˇ hui leh awˬ g'a ve law k'o naˉ le, chi ve awˉ lawˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui mehˇ ca htaˇ k'oˆ a ve le, yawˇ hui leh รัฐบาล g'a จัดตั้ง ve law k'o, miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve a le digital wallet naˉ 10000 baꞈ k'oˆ laˇ ve, 10000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh yawˇ hui mehˇ ca htaˇ chi hk'e te ca ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le แอปเป๋าตัง hk'e le te yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. โทรศัพท์มือถือ smartphone hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o le mawˇ vuiˬ g'a ve mehˍ le, mawˇ vuiˬ g'a ve. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ ha pa yehˇ tuˬ le k'o, hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ceh g'a yehˇ ve ceˇ 10000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu cawˬ pa k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi, รัฐบาล leh พรรคเพื่อไทย le yawˇ hui leh awˬ จัดตั้ง g'a ve law k'o naˉ, haˆ haˆ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yawˇ hui mehˇ ca ve hk'e le le. Hk'e k'o chi hk'aˬ htaˆ taˍ yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, tawˇ pa leh พรรคเพื่อไทย leh yawˇ hui รัฐบาล จัดตั้ง g'a ve law k'o naˉ le, digital le hpu chi teˇ hpaˍ chi ha pa suhˉ teˇ nyi hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ htaˇ caweh law mehˍ, 2567 hk'awꞈ ceˇ. Neˉ hk'awꞈ paˇ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. Tawˇ pa haˉ te leh พรรคเพื่อไทย leh yawˇ hui รัฐบาล จัดตั้ง g'a ve law k'o le, เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve aꞈ 10000 baꞈ le a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le Htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve naˉ le, chi neˉ hk'awꞈ paˇ ha pa suhˉ teˇ nyi January ha pa htaˇ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ พรรคเพื่อไทย yawˇ hui mehˇ ca taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o a shu g'a hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le, hk'aˬ htaˆ taˍ piˇ laˇ k'oˆ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ naˉ le. Teˇ hpaˍ law k'o leuˆ aꞈ ve, teˇ hpaˍ law k'o maˇ leuˆ aꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'a htaˇ law k'o hk'a shuˍ-eˬ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o รัฐบาล hk'aˬ teˇ chuˆ g'a naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ suhˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ online hpawˇ sa taˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve law k'o hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ leh maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le daꞈ ve teˇ tiˉ law k'o hpehꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ sa tiˆ g'a cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กรมทางหลวง hpawˇ kaꞈ แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก te leh le แม่เสลียง hpawˇ naˉ le mvuhˇ hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw, chi teˇ hkui k'ai gaˬ-oˬ ceˇ, k'ai gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. แม่ฮ่องสอน te leh จังหวัดตาก hpawˇ k'ai ve kaˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ k'ai gaˬ-oˬ ceˇ. กรมทางหลวง le yawˇ hui สะพานแบริ่ง tcuhˉ a ve ceˇ, shu cuˬ naˉ le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ yehˇ tuˬ tcuhˉ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ k'aw laiˉ kaꞈ kaꞈ miˬ k'awꞈ paˆ keu ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai k'ai laˬ laˬ g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, กรมทางหลวง hpawˇ kaꞈ จังหวัด te leh le แม่ฮ่องสอน hpawˇ loꞈ e ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chi teˇ hkui k'ai gaˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw miˬ paˆ leh le miˬ paˆ e leh yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ paˆ e ve htaꞈ pa taw peuˬ laˇ htaˇ k'ai maˇ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ yehˇ k'ai tuˬ ve le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ yehˇ k'ai tuˬ ve shu cuˬ สะพานแบริ่ง teˇ hpaˍ tcuhˉ tehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ จังหวัดตาก te leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ k'ai gaˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo, tcuh yehˇ piˆ g'a hehˆ dawˬ e laˇ ve le, tcuh yehˇ piˆ g'a hehˆ dawˬ e laˇ ve. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laˍ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ tehˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ oˉ k'oˍ mvuh faˇ laˇ k'o, oˉ k'oˍ naˆ e tuˬ, naˆ e tuˬ ve g'aˇ hteꞈ sehˉ ve k'o maˬ hk'e k'o, oˉ k'oˍ naˆ tuˬ ve sehˉ ve chi kaꞈ le shiˉ chi teˇ hpaˍ naˉ hk'a dehꞈ nyi ceˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, awˬ yaw maˇ cawˬ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ a law ceˇ mehˍ hk'e k'o, awˬ yaw maˇ cawˬ ve le, a hkawnˍ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ nawˬ hui oˉ k'oˍ mvuh shiˉ teˇ hpaˍ sehˉ ve law k'o le, ngaˬ hui oˉ k'oˍ guiˬ g'a nehˉ ve htaꞈ pa taw, maˇ hawˍ ve hpehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw แชมพู te leh oˉ k'oˍ mvuh faˇ ve naˆ e te tuˬ ve maˇ k'oˆ le, oˉ k'oˍ naˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ shaꞈ maˇ sehˉ heꞈ htaˇ le, chaw ngaˬ nehˬ haˉ laꞈ g'awˇ a chaw hawˇ le, laꞈ k'aˉ hawˇ sehˉ a nyi sheˍ ceˇ, ทดสอบ a nyi sheˍ k'oˆ ve naˉ hpehˇ maˇ hpehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ yaw cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaꞈ maˇ hawˍ ve hpehˇ ve cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ lawn a nyi sheˍ ceˇ le, ngaˬ haˉ oˉ k'oˍ guiˬ aꞈ maˇ sehˉ heꞈ htaˇ le, awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, sehˉ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw naˉ, yaˇ hpehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, oˉ k'oˍ hk'aw awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve oˉ k'oˍ mvuh k'ehꞈ peu eˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ la ve ceˇ le. Chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ mehˍ, teˇ g'aˇ yehˇ leh daꞈ mawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o, yehˇ leh maˇ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ a le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo le maˇ shu daꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ yehˇ leh daꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o yehˇ maˇ daꞈ ve chi hk'e kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ a law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ oˉ k'oˍ mvuh naˆ tuˬ le, oˉ k'oˍ hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ naˆ tuˬ teˇ hpaˍ sehˉ ve law k'o le, neˉ hui awˬ to hawˍ maˇ hawˍ ve naˍ le, yehˇ hpehꞈ maˇ yehˇ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ guiˬ hk'oˆ awˬ maˇ sehˉ heꞈ htaˇ, neˉ hui laꞈ g'awˇ laꞈ k'aˉ hawˇ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a tcuhˉ lawˇ a nyi sheˍ ceˇ le. Lawˇ a nyi leh teꞈ chiˉ maˇ k'ai ve law k'o yehˇ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ a nyi leh awˬ suhˍ uˉ nyi te tawˆ te behˬ tzuhˆ ve chi hk'e te hpehꞈ laˇ k'o, neˉ hui oˉ k'oˍ naˆ tuˬ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ yaꞈ htaꞈ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw hpehˇ ve chi hk'e tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o, neˉ hui awˬ daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi a ve naˉ le, daꞈ tuˬ ve awˬ pon naˉ. Hk'e k'o daꞈ tuˬ te a ve le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaꞈ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw daꞈ tuˬ te a kaꞈ luˬ ve siˆ ve le naˬ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ k'ai la lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ le, yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ naˉ, yaˇ miˇ ehˉ law k'o le, laꞈ kawꞈ ehˉ maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve a, caˇ ha lehˬ puiˉ jaˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ piˍ htaw hpfuhˇ tuˬ ve luˇ paˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ k'o, awˬ naˍ hk'awˇ hk'aw suh yuˬ keu a nyi mawˬ k'aw hk'aw suh yuˬ keu keu leh le k'aˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ. Chi kaꞈ awˬ bon daꞈ heꞈ ve mehˍ le, yaˇ miˇ ehˉ suhˍ hk'awꞈ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma luˇ paˍ le. Yawˇ naˍ hk'awˇ hk'aw hkaˇ ve law ceˇ k'oˆ ma maw jaˇ oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ haˉ ve naˉ, awˬ yaꞈ kaꞈ le hk'e te leh, awˬ e nyi mawˬ e ve htaꞈ pa taw, a le, mawˬ leh mawˇ geh awˬ suhˍ k'ai leh k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a heꞈ ceˇ. Maˇ heˆ law k'o naˍ hk'awˇ hk'aw hkaˇ law k'o, naˍ hk'awˇ keu a laˇ k'o le, a lo pa haˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o leh, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o yawˇ hui dawˇ cawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ luˬ tuˬ siˆ tuˬ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui dawˇ maˇ gaˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a piˇ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ hpeuꞈ laˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve leh le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hinˉ hinˉ ha g'aˇ hk'e taˆ la law le. YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'oˆ laˇ k'o maˇ puiˉ heꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ vaˇ tuˬ awˉ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Vuiˬ awˬ tawꞈ ma hehˇ ve vuiˬ haˉ vuiˬ le, maˇ heˆ kaꞈ vuiˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve teˇ hpaˍ suhˆ hpaꞈ hawˇ awˬ suhˍ le, vaˇ pfuhˍ hkuiˉ puiˍ awˬ suhˍ ca hpaw chehˇ a la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ heh puiˉ hk'aw mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le, mvuhˬ kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ leh caˇ hpehꞈ ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ caˇ jaw leh awˬ caˇ jaw ve htaꞈ shuˍ leh maˇ shawˉ meuˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ le. Awˬ lawn k'o mvuhˬ tawꞈ leh chaw suh ve kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na laˇ ve mvuhˬ meh hk'aˬ hk'e te caˇ dawˬ ve le ceˇ, mvuhˬ chi le heꞈ liˇ cuˬ chi naˉ le, teˇ pawˆ ve aꞈ teˇ htawꞈ kawˆ ve aꞈ shehˆ piˇ awˇ piˇ hk'e keu caˆ ceˇ. Hk'e k'o maˇ caˇ heꞈ htaˇ chaw le g'uiˬ haw teh leh teˇ pawˆ hehˆ baˬ heꞈ ceˇ. Hk'e te aˉ leh caˆ naˉ laiˉ pawˆ caˇ dawˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Heꞈ liˇ cuˬ chi kaꞈ le hk'e k'o caˇ dawˬ a nyi le laiˉ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ a law chehˇ sha zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ a law k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ hto la mawˬ le daꞈ a law k'oˆ leh hk'e k'o heꞈ liˇ cuˬ kaꞈ cawˬ heꞈ le. Saˍ laˇ ve chaw law k'o kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ lawˇ chaw le ngaˬ mawˇ ca shuˍ e ve awˬ yanˇ tcuhˉ leh law mvuhˇ hpeuꞈ e leh le awˬ naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ e ca shuˍ e leh, yaꞈ nyi ve teˇ rawˇ maˇ g'aꞈ mi law le yaꞈ hk'aˇ shuˍ a ve mehˍ yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ htaˇ e leh taˍ tawˆ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nyi yaꞈ nyi shaˍ ve a tcuhˉ law laˇ heꞈ le teˇ nyi nyi hk'e awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o kehˬ ngeu pai htaˇ te a ve teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ a laˇ le hpehˇ yawˇ kaꞈ cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui sa taˇ poˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ awˬ lawn na gaˇ ve maˇ k'oˆ heꞈ liˇ cuˬ caˇ dawˬ ve awˬ lawn na gaˇ ve law k'o kaꞈ na laˇ hpehꞈ awˬ hk'e te leh 2024 hk'awꞈ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ htaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ meh keu la hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ meh keu la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ lawˇ ve aꞈ 3500 baꞈ ceˇ, teˇ teˇ ve aꞈ 7000 baꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o na laˇ hpehꞈ awˬ le. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ law k'o kaꞈ le uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ uˉ k'oˍ migraine te ve awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve kaꞈ sehˉ yeꞈ piˇ k'o hkehˇ awˬ lawn ceˇ le laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve chaw law k'o saˍ laˇ hpehꞈ awˬ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ leh Facebook hpawˇ te laˬ maˇ puiˉ ve law k'o le co awˬ na awˬ nyi le ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ neˉ a ve cawˇ ve aꞈ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui comment kaꞈ g'aw k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ g'a yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Hpehˇ yawˇ g'a k'ai oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le yaˇ nyi leh daꞈ maˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Mvuhˇ shaꞈ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ oˬ. Uˉ caˬ sawˉ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, caˬ hti k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ te like teˇ g'aˇ te share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Le hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, heꞈ liˇ cuˬ heuˆ gaˇ, mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve haꞈ shaˉ tuˬ ve hpawˇ deuˬ naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve kaꞈ caˇ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpaw laˇ ve naˉ chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ pon awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ hui na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve law k'o na nyi laˇ hpehꞈ awˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˇ le, mui faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, mui faˉ hpawˇ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve ceˇ, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le hpehˇ yawˇ kaꞈ le. Ceˇ daˇ hpawˇ, ห้วยโป่ง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, นาสิริ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ ve ceˇ le, นาสิริ hpawˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ zuhꞈ meuˇ g'a geuꞈ gaˇ laˇ ve a mehˉ teˇ naꞈ zaꞈ ve kaꞈ mehˆ kaꞈ g'aˇ maˇ gaˬ la yoˬ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a yehˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ na laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ awˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn k'o, hto piˇ daꞈ le. Daꞈ ve awˬ lawn k'o hto piˇ daꞈ. Maˇ daꞈ ve awˬ lawn k'o taˇ hto daꞈ le. Na nuˇ hk'am shehˍ ngaˬ Messenger hpawˇ haꞈ laˇ maˇ g'a awˬ lawn k'o, Facebook teˇ maˬ loꞈ e a ve law le, oˇ teˇ maˬ Facebook kaꞈ nyiˇ maˬ cawˬ ve, page kaꞈ teˇ maˬ mehˍ le, page kaꞈ teˇ maˬ yoˬ. Na laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, chi teˇ hkui le na nyi tuˬ awˬ lawn cawˬ ve law k'o na laˇ hpehꞈ awˬ. โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le co, na awˬ nyi le โทรศัพท์ kaꞈ. Messenger hpawˇ kaꞈ te laˬ hpehꞈ awˬ laiˉ g'aˇ. Heˍ liˉ cuˬ awˬ lawn na laˇ ve heuˆ gaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ le hpehꞈ awˬ mehˍ. สมุนไพร teˇ maˬ heuˆ a ceˇ le, teˇ hkui hk'awꞈ laˇ mehˍ, teˇ hkui hk'awꞈ laˇ le. Heˍ liˉ ceuˬ heuˆ a ceˇ laiˉ g'aˇ message hpawˇ te laˬ law le, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ shuˍ laˇ. Nyi ma taˇ kiˬ mehˍ. Heˍ liˉ ceuˬ hk'aˬ hk'e te caˇ dawˬ ve a sheh htaˇ k'oˆ laˇ-oˬ le, teˇ pawˆ teh hehˆ baˬ heˍ deˇ kaˇ g'uiˬ haw lehˬ ve a hk'e te a leh awˬ caˇ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ le, laiˉ pawˆ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ na hkaˇ bon hpawˇ niˉ miˇ sa ku teˇ maˬ maˇ g'a mehˍ. Hpehˇ yawˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Hello. Hello. Eˬ. Caˬ mui meh aˬ ma lehˬ. Awˬ, hpawˇ deuˬ law eˬ, mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve laˇ. Awˬ, hpehꞈ aw hpehꞈ aw, saˍ laˇ hpehꞈ aw. Hk'aˬ chehˇ ve le nawˬ? Awˬ, ngaˬ ve fehˆ cawˬ leh nawˬ. Yoˬ leh, hk'e k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te feu daꞈ tuˬ lehˬ. K'o yehˬ ngaˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te feu daꞈ tuˬ lehˬ k'o yehˬ. Aˬ mvuhˬ sawˉ pawˍ ngaˬ โทรศัพท์ k'awꞈ te, k'awꞈ โทรศัพท์ te laˬ leh hteˇ yuˬ ca laˇ mehˍ laˇ sawˉ pawˍ htaˇ. Ngaˬ k'awꞈ hto k'awꞈ laˇ. Awˬ bon jaˇ meuˇ naꞈ hpawˇ ve le. Mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve hpawˇ deuˬ heuˆ gaˇ ve ceˇ, teˇ lo laˇ hpehꞈ aw mehˍ le chi teˇ hkui. เบอร์โทรศัพท์ ngaˬ แคป ceh leh mvuhˬ sawˉ pawˍ hteˇ yuˬ k'awꞈ g'aꞈ ca leh feu laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ leh naˉ. OK le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ lo. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ. OK le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh teˇ g'aˇ loꞈ la heꞈ law. Hello, oˇ, suˆ tawˆ e heꞈ-oˬ. Suˆ tawˆ e laˇ ve mehˍ, ngaˬ nyiˇ baˬ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Suˆ tawˆ e laˇ ve, suˆ tawˆ e laˇ ve, suˆ tawˆ e laˇ ve, nyiˇ baˬ ve awˬ maˇ heˆ mehˍ. OK le, maˇ cawˬ law k'o teˇ pawˆ lehˬ jehˇ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Facebook chi teˇ maˬ haꞈ laˇ maˇ g'a, ข้อความ yaw keu a laˇ mehˍ le. Facebook naˍ hkaˇ bon hpawˇ niˉ miˇ sa ku teˇ maˬ haꞈ laˇ maˇ g'a, yaꞈ puiˉ maˇ yuˬ laˇ leh. OK le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e meh ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon jaˇ mehˍ.